Iawn, felly mae popeth yn edrych yn gret. Wyt ti wedi cael y brechlyn coronavirus eto? Na, dwi heb. Iawn. Mae'r gig yn argymell y dylai pob menyw beichio gael y brechlyn coronavirus. Os ots gyda ti fy mod i'n gofyn pam sy'n mod i wedi cael y brechlyn? Wel, nid fi y fy nghario trafod y peth, ond o'n i ddim eisiau risgio hi pan ni'n trio beichiogi, felly is i ddim i'r pwyntiad. Well, chwarae hi'n saff. Wy'n deall. Mae beichiogrwydd yn amser arbennig a gofalu amdano ti a'r babi yw dyflenoriaeth ti, a ni. Cyngor arbenigol y gig yw bod y brechlyn yn ddiogel, ac mae'n cael ei argymell yn ystod beichiogrwydd. Ond ti sy'n penderfynu os ti eisiau gael. Alla'i checo bod ydy'r holl wybodaeth ddiweddaraf sydd ei angen arna ti o ffynonellau dibynadwy er mwyn i ti allu gwneud y dewis gorau i ti? OK, iawn. Fydde hynny'n ddefnyddiol. Mae ymchwil ddiweddar o'r Deyrnas Unedig ac American dangos bod salwch difrifol a'r angen i fynd i'r ysbyty yn fwy cyffredin mewn menywod beichiog sy'n dal coronavirus o gymharu â menywod sy'n ddim yn feichiog sy'n dal coronavirus. Mae hyn yn arbennig o wir mewn mamau yn rhy mis olaf ei beichiogrwydd. Ond rwy'n ifanc yn heini ac yn iach, felly mae risg i fi dal yn fach iawn yn diwedd. Ti'n dan 35, felly mae oedran yn bendant ar dy ochr. Ond mae'n bwysig meddwl am dy fabi hefyd nawr. Mae'r ymchwil yn dangos bod marw enedigaeth ddwywaith yn fwy tebygol mewn menywod sydd â coronavirus yn ystod beichiogrwydd o gymharu y rai sydd hebddo. Ac mae ddwywaith yn fwy tebygol y bydd ei babi'n cael ei eni'n gynnar a all effeithio ar iechyd hir dymor y babi. Mae'n erchill ond rydyn ni wedi gweld hyn yn digwydd yng Nghymru, yn bennaf mewn menywod heb ei brechu. Mae gwaith ymchwil yn cynnwys mwy na 40,000 o fenywod beichiog yn dangos bod cael y brechlyn ddim yn cynnyddu risg o gamysgoriad, genedigaeth cyn amser na marw enedigaeth. Wir? Ac mae menywod beichiog a chyflerau iechyd sylfaenol yn wynebu risg hyd yn oed yn uwch o salwch difrifol. Ond, diolch byth, mae'n ymddangos bod hi'n iawn. Dim cyflerau iechyd parhaus? Nagos. Oh, great. Mae'n gwybod ei bod yn anymunol meddwl amdano, ond mae'n bwysig bod y benderfyniad wedi seilio ar y wybodaeth gywir. Ond allai dal gael coronavirus ar ôl cael fy mrechu. Dyna ddigwyddodd ddim ffrindi. Gath e ddau bigiad a nath e dal cael e. Yn anffodus, does dim byd gant y cant. Ond gall y brechlyn dy atal rhag cael math mwy difrifol o'r clefyd, ac mae'n ei gwneud yn anoddach trosglwyddo'r feirws ymlaen hefyd. Dyna pam po fwyaf o bobl sy'n ei gael, gorau oll. Ond ni'n gwybod bod brechi yn effeithiol o ran atal haint difrifol, ac mae hynny'r un fath yn ystod beichiogrwydd. Mae'r risgau ni'n sôn amdanynt yn eithaf bach ar y cyfan, ond y ffordd rwy'n ei weld yw ei bod yn fwy diogel cael y brechlyn na pheidio ei gael. Ond fydd y brechlyn yn mynd i lif gwaed y babi os dwi'n cael e? Sut allai fod yn siŵr bod e'n ddiogel i'r un bach? Dyw brechlynnau coronavirus ddim yn cynnwys feirws byw, felly ni all y fam na'r babi gael haint coronavirus o'r pigiad. Mae'n union fel brechlynnau eraill sydd ddim yn fyw, fel brechlynnau'r pas, a'r fflyw ac... Oh, gret. Ti di trefnu cael rhywna? Do, fi wedi. Gwych. Mae bron pob menyw feichiog yn cael brechlyn y pas a'r fflyw. Mae'r arbenigwyr wedi profi a chynghori bod brechlynnau'r pas a'r fflyw yn ddiogel i'w cael yn ystod beichiogrwydd. Ac mae'r un peth yn wir gyda'r brechlyn coronavirus. Fel nhw, dyw'r brechlyn coronavirus ddim yn cynnwys unrhyw gynhwysion eraill a allai fod yn newidiol i famau neu ei babanod wrth iddyn nhw ddatblygu. Ond sut ydych chi'n gwybod hynny go iawn? Dwi'n cofio ar ddechrau'r pandemig, doedd merched beichiog ddim yn rhan o'r treial yn brechlyn, a dwi'n ddim fod i gael. Wel, doedd y treialon mawr oedd yn dangos fod y brechlynnau hyn yn ddiogel ac yn effeithiol, ddim yn cynnwys menywod beichiog, sy'n aml yn digwydd mewn treialon clinigol. Mae'r arbenigwyr yn aros hyd nes ein bod yn gwybod bod brechlyn yn ddiogel ar gyfer y boblogaeth gyffredinol cyn ei fod yn cael ei argymell i fenywod beichiog, oherwydd ein blaenoriaeth yw diogelu darparfamau a babanod. Erbyn hyn, mae gennym ddata o America lle mae tua
160,000 o fynywod beichog wedi cael eu brechlynnau coronavirus. Yma yng Nghymru, yr Alban a Lloegr, mae dros 65,000 o fynywod beichog wedi cael eu brechlynnau, a does dim unrhyw bryderon diogelwch wedi'u codi. O, oh, mae hwnna'n swnio'n bositif. Mae hwnna'n lot o fynywod. Mae'r gig yn mynd ati'n gyson i fonitro mor effeithiol yw'r brechlyn yn ystod beichiogrwydd ac ar ganlyniadau beichiogrwydd ar ôl brechu. Yr holl arwyddion hyd yma, yn seiliedig ar ddata, yw ei fod yn ddiogel i'w gael yn ystod beichiogrwydd. Felly, os gair brechlyn coronavirus, pa'n ddynol ni gael? Wel, ar gymhellir defnyddio brechlynau Pfizer neu Moderna yn ystod beichiogrwydd, a Mac yn America. Felly, un o'r rheina fydde di'n ei cael. Os amser penodol dyn ni cael y brechlyn, dylwn ni aros tan y 3 mis olaf os taw dyna pryd mae'r risg ar ei hychaf? Na, dim angen aros. Allu di gael y brechlyn ar unrhyw adeg o dy feichiogrwydd. Cofia fod gap o 8 wythnos rhwng cael y dos gyntaf a'r ail ddos. Mae'n well os gei di ddau ddos cyn rhoi genedigaeth neu cyn i ti gyrraedd y 3 mis olaf, pan mae'r risg o salwch difrifol o'r coronavirus ar ei hychaf. Felly, gorau pw gyntaf. Beth am ysgil effeithiau? Di wedi bod yn teimlo'n really sal dros yr wythnosau diwethaf. Byddai cael y brechlyn nawr yn neud i fi teimlo'n waith. Fel gydag unrhyw brechlyn, mae sgil effeithiau'n gyffredin, ond fel arfer yn ysgafn. Dyn nhw ddim yn paran hir a dyn nhw ddim yn effeithio ar feichiogrwydd. Falle cyd i fraich tos lle mae'r nodwydd wedi bod, a falle fyddai di'n teimlo bach yn ddihwyl am ddiwrnod neu ddau. Ond creda fi. Mae hynny'n well na bod yn sâl gyda'r coronavirus. Oes gen ti unrhyw gwestiynau eraill am y brechlyn coronavirus? Dim ond un. Dwi wedi colli fel pwyntiant greiddiol. Yw y rhy hwyr nawr? Dim clyw dy fi sut i aldref ni. Na, dwi ddim yn rhy hwyr o gwbl. Mae digon o frechlynau i bawb. Ac mae dy un di yn aros amdanat. Gallu di gysylltu ar bwrdd iechyd i aldref ni. A chofio ddweud wrthynt yn y ganolfan frechu dy fod yn feichiog er mwyn iddyn nhw ei nodi ar eu cofnod. Dyma dyflenni ti a dy gariad ddallen i'ch helpu wneud y penderfyniad pwysig hwn. Unrhyw beth arall? Na, dim diolch. Mi wedi bod yn ddefnyddiol iawn. A i'r hyn gatre, cael siarad pethau drosto gyda fy nghariad.